makan dong. Udah makan, kenapa harus masak lagi? Ini ngajak abang cari janda juga. Ini masak apa? Enggak masak lah. Ini aku lapar makan. Lapar makan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kita ni kami biasa bangun makan tidur lagi ya. Tanya lagi mana nak teh pucuk. Ayo ambil di belakang itu banyak. Teh pucuknya banyak di belakang itu. Ya ambil aja. Gratis. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Cara biar rajin gimana ya nak? Tak tahu lah. Rajin ya. Mungkin kamu perlu kahwin janda. Siapa tak masak lah. Keren cara janda yang ini lagi apa? Cuci piring. Abang pulangnya naik apa? Naik Grab. Abang pulang naik Grab. Aku main ada aktiviti ke? Tak ada. Tadi kan libur Hari Merdeka. Ada aktiviti Hari Merdeka kan? Bentar ya. Berak ke? Berak ke? Berak ke? Main berak guys. Main berak itu ikutnya. Ada perlombaan nggak? Ada. Yang baru tadi ya. Juati buku ya di berak. Nanti nak tak boleh. Dia masuk. Hai. Annyeong. Annyeonghaseyo. CD-nya yang banyak-banyak udah hilang. CD-nya yang banyak-banyak udah hilang. Thank you Bintang. Jadi hibur ke? Hibur. Mesinnya ya. Kebong itu apa? Bilang je, ntar nanti kemas. Lagi cuci piring. Siapa cari Mel? Siapa cuti? Cuti. Cuti nota. Nanti pucuk Mel. Ayo ambil. Di belakang tu. Ambil teh pucuknya, teh pucuk gratis, teh pucuk gratis, ambil. Ambil aja pucuk di belakang. Gimana abang ke rumah mamanya? Udah lama nggak pulang lagi. Aku udah gabut. Udah lama nggak pulang. Aku nggak pulang. Aku udah rindu. Tuh ambil HP gratis juga nggak boleh. HP satu punya aja. Kalian nggak boleh ambil HP. Ngomong. Baru 3 jam dari itu. Gila. Lama ofisnya.
lama. Mana boleh. Mana boleh lama-lama. Nanti saya pergi rumah sama siapa? Irfan Haikal. Sendirian enggak lah. Sama Irfan tidur. Kita lagi tidur. Pulang ya, aku udah pulang kemarin malam. Udah pulang semalam. Di rumah itu siapa paling tua? Abang Hafiz. Abang Hafiz paling tua, guys. Pamit dulu sama tugasnya, baik kak. Mari, selamat bertugas. Itu, yang muda. Hafiz paling tua. Saya baru 19. Saya baru 19 lah, guys. Ngadi-ngadi ya. Aku baru 19. Lagi cari janda. Jalan jempolnya. Si berondong muda. Ya, berondong muda. Nanti sama hari kemerdekaan ya, sama kemerdekaan. Assalamualaikum. Salam. Janda kaya raya ya. Sebab saya pilih janda. Sebab janda kaya. Assalamualaikum. Salam. Janda lagi di depan. Hanya gitu tak. Ipan tak bantu, Ipan tidur. Ipannya tidur. Punya tu air. Tak apa-apa. Airnya percuma. Di Malaysia airnya percuma. Aku masih gadis. Tak mau, aku mau janda. Banyaknya guna air basuh pinggan. Ya, tak apa. Air Selangor kan percuma. Air percuma. Air kat Selangor kan percuma. Tak apa. Ipan mana Ipan tidur. Selamat siang, hai. Selamat siang. Thank you, benda. Jadi muda ya. Ya. Janda 18 tahun nak. Muda sangat. Muda sangat enggak ada harta. Tak mau. Kalau muda sangat enggak ada harta. Anda gimana? Anji mana Mel ada? Anja. Anja tidur loh. Anja. Apa? Anja tidur. Anja lagi tidur.
janda. Ya bang, janda. Bahas janda. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sekarang janda semakin di depan. Itu Manja kelihatan ekornya. Ya, Manja lagi main-main. Manja lagi main. Manja perlukan teman. Manja perlukan teman. Lagi besar-besar Manja. So, Mainnya tapi yang terkejut. Ini kamu teka. Ya. Ah. Itulah main-main guys. Ini main-main di tangga. Janda tua atau muda? Janda yang ada pengalaman, yang kaya. Thank you, Chamel. Chamel, thank you. Thank you, Kak Aliza. Thank you. Ini obatnya lagi habis. Ada. Obat tidur ada. Apa aja kawanan. Oh, ramainya 1,000. Apa ni? 1,000 ya di sini. Ada janda enggak? 1,000 ini, dalam 1,000 ini ada janda enggak? Yang kaya raya, yang ada pengalaman, yang anaknya 2. Ya janda maju. 1,000 ya, ramai ya. Tak tengok lah gitu. Perasan view-nya ramai. Aku punya janda dulu. Banyak ada duit. Bentar ya. Good. Ini cari cantik. Ini memang janda. Ada lelaki mengaku janda. Ada stok snack 3 bulan ya. Ya. Saya dapat ini Oreo lagi, 2 Oreo. Dapat 2 Oreo. Dapat gula-gula ini. Tak tahu gula apa. Caca. Dapat banyak gula-gula caca. Kita dapat keju cake.
Banyaknya je. Sikit-sikit. Hello Panda. Pringles. Yang mana? Caca ya? Masuk kulkas sedap. Caca ya? Pocky. Chocolate Mel. Dari mana tu Mel? Dari Indonesia. Silver Queen. Banyak juga. Banyak sangat. Ini apa? Bang Bang. Snack Indonesia Mel. Ada yang kirim. Ada yang kirim ke sini. Kulkas rapi memang penuh ke. Ya, penuh. Ada ini. Yang banyaknya Caca. Cacanya banyak. Coklat masuk kulkas. Cacanya banyak. Ini banyak. Bembeng masuk kulkas. Bembeng ah. Lagi? Apa yang masuk kulkas? Lagi? Dia buka kedai. Ini masuk kulkas ya? Masuk kulkas juga ya? Lagi? Lagi apa? Coklatos. Ada ini lagi, 2. Dapat 2. Banyaknya. Oh, coklatos ini. Ini ya? Ini pun banyak lah. Banyaknya. Banyak. Kaca banyak. Caca. Semua caca. Banyak. Dijual. Murah. Coklat. Dijual. Coklat murah. Mana jualan? Iya, banyak kan. Kita jual sikit. Kan lagi banyak ni. Langsung dijual. Ya, ada di dalam itu. Warna kuning. Klik di link. Jual. Banyaknya, ya Allah. Tapi nak makan ni. Ya Allah. Banyaknya. Habislah gigi Ipan. Habislah rosak gigi Ipan. Jadi tak shot dia. Diklik link di bawah. Dari Indonesia ni mahal. Harusnya mahal. Cuma jauh kan. Habislah gigi Ipan rosak. Gigi abang pun. Beli kulkas lagi Mel. Ya, harus dibeli kulkas yang besar. Ini dah bisa dimakan. Bikin konten stok Abang Azadi biar enggak ngamuk kelaparan banyaknya. Next time masuk kulkas buka kedai runci je lah. Itulah. Ya, Pocky pun banyak. Pocky. Ya, Pocky di sini. Banyak kali. Nak makan ni banyak. Buka kedai runcit.
Dibeli. Ya, penuh. Guys. Penuh. Satu meja udah penuh. Harus dijual ini. Satu meja ini udah penuh. Di order. Ya, tolong order. Guys, tolong order. Banyak kali ni. Banyaknya habislah gigi pan. Tak tahulah. Tak habis-habis dibeli murah. Ada pasti ada tak ada biji. Habislah. Masaklah semua gigi. Ya Allah kan. Macam kan. Tak tahulah mau buat apa ini. Suka baru. Apa kata kita buat kenduri guys. Kita buat kenduri. Biar orang datang ambil. Bingung lah guys, gimana mau susun? Bingung lah mau susun gimana? Ada Mas Adi? Serius? Kayak kedai you. Serius ada Mas Adi? Habislah gigi Abang Adi pun. Rosak lah, tak ada gigi lah Abang Adi datang sini. Rosak lah gigi Abang Adi. Dibeli. Tak ada. Door gift kenduri aja kita buat. Nak cakap masuk kulkas. Ya, kulkasnya pun dah penuh. Beli box. Aku pun dah bingung. Mana masuk zon? Kenduri anak kecil berirak. Mana ya masuk zon? Bingung lah. Beli box Mel itu kosongan mana di atas dah Mel. Oh, atas sekali ni. Nanti tak diambil. Ini pun masuk kulkas ya? Ini pun masuk kulkas ke? Ini coklat ke? Ini pun coklat ke? Ini pun masuk kulkas ke? Tak payah? Enggak perlu. Yang ini masukkan. Masuk. Banyak ni. Harus beli kulkas yang baru guys. Kulkas yang lebih gede. Kulkas yang lebih besar. Beli kulkas yang lebih besar. Ini tak muat ni. Kamu jangan ada ya. Yang coklat masuk kulkas.
penuh. Di box. Mana masuk ke sini? Peti sejuk itu kulkas kan? Ya, peti sejuk. Bentar ya, aku cari Tupperware. Bentar ya. Muat ke kat sini? Muat ke letak kat sini? Oh, muat. Tak muat lah. Harus pakai box Tupperware ya, tak muat. Tak muat. Banyak kali coklat. Sana coklat, di sini coklat. Fever pun banyak nih, fever. Masukin tu oleh simpan di meja mana. Tak boleh situ apa? Tak boleh situ apa? Ini duduk di dalam ini dulu ya. Kulkas. Biar kalian sejuk. Biar kalian dingin. Biarkan kalian dingin di dalam. 1/5 masuk. Masak aku dimasukin kulkas. Ini dah, satu dah. Ini masukkan. Ini masukkan. Ini masukkan. Sejuknya. Masuk angin ramai-ramai. Masuk. Ini masukkan. Ya. Okey. Masuk. Sendiri ni. Apa ya? Sejuk. Kalian dah diam-diam aja di dalam. Ini apa ya? Lama ini. Buang aja. Lagi. Ada halaman ini. Ini perlu kan? Ini perlu masuk. Thank you, Sita. Ya Allah.
Ni perlu kan? Masukkan. Perlu kan? 125 menggigil. Tak. Perlu. Ya. Mau. Perlu. Perlu kan? Perlu. Kalau perlu, kalian harus duduk di bawah. Kalau perlu, kalian harus duduk di bawah. Kacang apa coklat? Kacang sama coklat. Kacang sama coklat. Ini apa? Cili giling. Lekat. Masukin aja. Ya, dah. Cari ahli susun. Sama coklat sama itu. Apa? Kacang. Coklat sama kacang itu. Di peti ais yang gede ya nanti diminta sponsor sama abang. Minta sama abang ya. Diminta sama abang Hafiz nanti. Diminta sama abang Hafiz sponsor. Nanti ya diminta ya. Abang Hafiz mau peti ais yang gede. Yang boleh lihat dalam. Yang bisa lihat ke dalam terus. Nanti ya kita minta dia. Tumpah guys. Yang ketuk bisa buka. Ya, yang ketuk-ketuk itu. Mau minta yang itu. Yang ketuk-ketuk. Yang bisa diketuk-ketuk nyala. Ya, kita minta yang itu. Kita minta sponsor Abang Hafiz. Lagi apa yang perlu? Ini perlu ya? Ini perlu? Ini perlu ke? Masuk. Kulkas bisa lihat YouTube. Perlu? Tak usah. Tak perlu? Tak perlu. Ini pun tak perlu kan? Ini? Ini apa? Ini apa? Oh, ini macam... Ini kek kan? No, tak macam makan. Macam M&M. Okey? Lagi apa yang perlu? Lagi apa yang perlu masuk? Keju tak usah. Okey? Lagi apa? Itu kayak polo ya. Tak perlu. Yang lain tak perlu kan? Mudah kan? Mudah kan? Sudah. Sudah ya.